This is an announcement from JR West. Due to typhoon, the Shinkansen service between Hiroshima and Hakuta stations and Hakuta Minami Line will be cancelled all day on September 7. In addition, the number of trains will be reduced between Shin Osaka and Hiroshima stations. Conventional lines of JR West may also be affected by typhoon. Kyushu Shinkansen and conventional lines of JR Kyushu have been affected by typhoon from today. For future operation plans, please check the JR West website by using the QR code. 扫描 QR 8后，您可以看到运行信息。 QR 코드를 스캔하시면 운행 정보를 보실 수 있습니다. お客様に台風10号接近に伴う運転計画についてお知らせいたします。本日山陽新幹線は通常通り運転する予定です。九州新幹線につきましては全ての列車で運転を取りやめています。在来線においても一部の線区は列車の遅れや運転取りやめの可能性があります。続いて明日9月7日の運転計画です。山陽新幹線の広島から博多駅間および博多南線では4月列車から終日運転を取りやめます。また新大阪から広島駅間は列車の本数を減らして運転をします。九州新幹線は全ての列車の運転を取りやめます。JR 西日本の在来線の一部線区は列車の遅れや運転取りやめの可能性があります。 JR 九州の在来線は全ての列車の運転を取りやめます。詳しくはホームページや駅の掲示をご確認ください。新型コロナウイルス感染拡大の影響により9月1日より在来線特急の一部列車の運転を取りやめております。また山陽新幹線では9月18日以降の一部臨時列車の運転を取りやめます。詳しくはホームページをご覧いただくか駅の案内にご注意ください。まもなく新大阪です。 JR 京都線吹田高槻方面、 JR 神戸線大阪尼崎芦屋方面、大阪東線と地下鉄線がお乗り換えです。車内で出ました不要なものはゴミ箱にお捨てくださいますよう車内理科にご協力をお願いいたします。今日も新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。新大阪を出ますと次は京都に停まります。 Ladies and gentlemen, we will soon make a brief stop at Shin Osaka. Passengers going to the JR Kyoto line for Suita and Takatsuki, the JR Kobe line for Osaka, Amagasaki and Ashia, the Osaka Higashi line and the subway line, please change trains here at Shin Osaka. Thank you. まもなく新大阪です。お出口は右側26番乗り場に着きます。新大阪を出ますと次は京都に停まります。
お降りの際は手荷物を確かめの上、お忘れ物ございませんようお注意ください。乗り換えのご案内をいたします。新幹線の途中、京都、名古屋、新横浜、品川に停まります。のぞみ390号東京行き、14時51分23番乗り場。米原、牛ヶ島方面各駅に停まります。こだま736号東京行き、14時54分24番乗り場。在来線は北陸線の特急サンダーバード29号金沢行き、15時16分4番乗り場。関西空港線特急はるか47号関西空港行き、18時ちょうど3番乗り場。和歌山方面紀ノ国線の特急黒潮17号新宮行き、15時15分3番乗り場。福知山線特急コウノトリ15号城崎温泉行きは15時5分10番乗り場へお越しください。今日も山陽新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。Attention please. We will be stopping at Shinosaka. The doors on the right side will open. After Shinosaka, this train stops at Kyoto. Thank you.